Siroi Festivaldi loikre. Mafam kayadagi Siroi Lilibu yengba lakiba miyamna hundoklambat cherang achapot maku plastic bottle polythene singna Siroi chingda ningaidana laihuri. Wahai asi kari phawbibagi mayam Siroi jingsangda satliba Siroi Lili mahakna harawanggadra. Laingakna haukiba tang kunmangadagi hauduna kunipal phawba makhal kayagi event singa loinana Siroi Lilibu malem pombada taknabagi pandamda Siroi Lili Festival pangthoke. Festival asina maram oiraga Siroi Lilibu yengnabagidama malemgi mafam kayadagi miyoi kayana mahakki mapok lamdam Ukhrulda laktuna Siroi Lili mahakku yengnaki. Adubu laibak thibadi isana phamlamba potharamba mafamda serang achapot maku plastic bottle polythene na chingba malemda thingnaba kanna hotnariba single use plastic chahi chama hena tumbak ngamloidaba polam kaya Siroi chingsangda thadaramba chingmaising aduki matik maksak thihalle. Laingaki saukat thaurangi saruk ama oina Ukhrulda Siroi Lili village phawba cable car Siroi village semgatnaba lupa crore marifu taruki project kaya paikhatnaba thorang tauri. Miyoibagi apambana henman kibana Siroi Lili ki makhok thudektuna heknaba thorang tauramba loinana hekkibagi khudam kayasu uba phangki. Siroi chingsang amadi Siroi Lili ngakpinaba leitrabra haibagi wahang maikai kayadagi lakli. Kamu dah pegang tak ke ini ni? Kamu dulu. Ni singgung apa wali? Singgung apa wali?